vinha um prazo aí, mas vai que me... Garissamento! Ei! Ca seri stekri priča si 5 puta se namesti što legne što. Jer ti mene zanos, Ezar, da ja zavodim. Ti pričaš ima po ovako, pa posle 2 minuta dođeš, pa se premestiš, pa ovako. Hvala, ti to radiš, pa i se meškaš, pa se guziš, pa nešto tu. E, pa ti ozbiljan problem imaš, ti majke mi ozbiljan. I upravo sve pada u vodu kad ti tako pričaš. Žena, ja sam te 10 puta vidio kad laziš na krevetu, da ti se gaće, gulja, vidi od nazad sve. Ja sam te rekao, popri guzicu. Ja zavodim. Zavela si finču. Vidim kako sam ga zavela. Taj to nije obraćao pažnju. Vidim kako sam zavela. Mene boli koja... Tako, ti stvarno misliš... Jebala i zaljubila. Ja, ti stvarno misliš da... Evo, ja te sam jedno svi da pitanje. Nemoguće je, evo, niste se jebali, ali je nemoguće da ti sve ovo dopustiš koja si te kako pametna... Pa, upravo ti govorim, zato što to nije tačno, zašto bi ja to uradila, alo? Ako sam mogla 2 godine... Ja se zid drma u našu... Zato što smo bili unutra, sprdali se uze u kofu, prali smo, cedili smo, bili smo tamo, brate, ne razumem. Pa nema se drma zid od pranja veša i da se čuje... Ne znam u čega se drma zid, majke mi ne znam. I znači, neću više da se pravdam, brate. A stvarno...